Ura satara mama kura masa. Vinaka vakalevu Tamaqu ni siga nikua. Vinaka vakalevu nomuni cakacaka mana, cakacaka yaco. Vinaka vakalevu Tamaqu ni siga nidai. Vinaka vakalevu na katuba ko ni dolava. Vinaka vakalevu na veivakarautaki. Keimami sa doka, keimami sa rokovi kemuni na neimami Kalou na siga nikua. Vinaka vakalevu. E dodonu me vakacerecerei, vakalagilagi na yacamuni na noqu Kalou na siga nikua. Vinaka vakalevu Tamaqu ni siga nidai. Sa masulaka na yalo era vakarorogo mai nikua, sarasara mai nikua. Au masulaka na biau livaliva ni Radio Fiji One ka Talaumana. Au masulaka Turaga na Facebook ni Souls to Jesus. Kabasi na siga nikua. Sa masu noqu Kalou, ka ni qai bless-taka Turaga o rau na dewadewa ni nomuni vosa ena siga vinaka nikua. Retio vata kei na television, na retio vata kei na Facebook, na retio vata kei na mona livaliva. Sa masu na noqu Kalou ni na vakayaco ka ko lomalagi ena siga nidai. Bless-taka na nomuni vosa. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Sa vakabula vakayadra tiko vei keda na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa. Ni sa yadra vinaka Viti. Ni sa yadra vinaka na turaga, na marama. Ni sa yadra vinaka na cauravou. Ni sa yadra vinaka na goneyalewa. Ni yadra vinaka na gone. Ni yadra vinaka, au nuitaka ni toso vinaka tiko na vakacegu, vakacagicagi tiko. Haleluya. Sa balavu tiko beka mai, ia, au vakabauta ni kemuni taleitaka tiko na veiporokaramu kece sara ena noda veivale yadudua. Au na kauti keda tiko ki na lesoni kau tara tiko mai. Sa i koya na yaca uasivi duadua. Haleluya. Kena ulutaga lailai, the beautiful name. Na yaca talei. The beautiful name. Filipai 2:5 ki na 11, au sa kaya oti. Na ka e beautiful kina na yaca oqo, se na ka e taleitaki kina na yaca oqo, matai, e sega ni vakatauvatani koya vata kei na Kalou, kena ikarua, sega ni cakava na ka me qoroi kina, kena ikatolu, o koya e kauta vei koya na yalo ni tamata dauveiqaravi, kena ikava, koya e caka sara ga me tautauvata kei na tamata. Na kena ikalima, sa dua na ka na yalo ni talairawarawa e tu vei koya. Haleluya. He was so obedient. Hallelujah. He took to himself the heart to be obedient. Veiwekani, ni gauna e soli kina na yaca oqo ki vuravura, e soli vata kei na pakete. Au tukuna e dua na pakete e tiko na Aisea kei na wase 9, tikina e 6. Dua na pakete, dua na package ya. Na soli mai lomalagi. Na yaca oqo na ka e uasivi kina baleta e soli mai lomalagi. Au sa mai tara tiko oqo na ikarua ni package. Na yaca oqo na ka e uasivi kina baleta ni yaca taleitaki. Haleluya. Taleitaki koya ko lomalagi. E laveti koya ko lomalagi, laveti koya ko vuravura, qai laveti koya tale ga ko eli vata kei bulubulu. Ke baleta ko na yaca taleitaki. Na cava e taleitaki kina? E taleitaki baleta na ka au wasea tiko nikua. Kau vakabauta ni na kabasi ki na nodaru bula na vanua daru lako kina nikua. Ena idusidusi, ena matakilagi, ena veivuke, ena veituberi na vanua kedaru lako kina. Me vaka na yaca ni porokaramu ena ivolamata ena Souls to Jesus, ka vakatokai tiko na kabasi nikua. Ia turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, e kaya vei keda na iVolatabu, sa qai kauta vei koya na yalo ni tamata talairawarawa. Ena gauna eratou sa lesu mai kina i Jerusalemi, ni ra via biliraki koya na tamata, se ra via vakamatei koya na tamata, se ra via beitaki koya na tamata. Kaya vei keda na iVolatabu, eratou sa qai lako tani i Jerusalemi. Vakalailai ga, sa tukuna o koya me ratou sa lesu tale i Jerusalemi. Na wase ni vola tu ga ya na Marika na kena wase 8. Sa qai lako mai ko Pita, kaya vei keda na iVolatabu, sa qai lako mai ko Pita qai vosataki koya. Peter rebuke him. Hallelujah. Ni sa rebuke oti o Pita, sa qai kaya na iVolatabu, he turned and spoke to Peter. And then he called the disciple and the crowd. Sa qai vosa ko koya vei Pita, vosa vei ira na tisaipeli, vosa tale ga vei ira na lewe vuqa. Sa qai kaya ko koya, ko koya sa via muri au me kua ni muria na lomana, ia me colata na nona kauveilatai ka muri au. Ya na yalo ni talairawarawa kau vinakata meu vakadewataka tiko vei keda ena siga vinaka nikua. Kau nuitaka na Kalou levu na Yalo Tabu ena vakadewataka tiko vei keda. Ni tiko na yaca oqo, turaga kei na marama. Aleluya. Oqo e dua na yaca taleitaki. E tekiduru kina na veiduru vakayadua kece ga. Duru lelevu, duru lalai. Duru e rua se duru e va, se duru cava ga. Ka ga e vakaduruna, tekiduru. Ka ga e vakayamena, e vakatusa. E vakatusa ko yame, qai vakatekiduru ko duru. Baleta cava? Na kena taleitaki na yaca oqo. Oh, haleluya. Na kena taleitaki na yaca oqo, turaga kei na marama. Qai kaya vei keda na iVolatabu. Sa qai vosa ko Jisu ka kaya, koya vakadua vei kemudou sa via muri au. Koya vakadua vei kemuni tisaipeli sa via muri au. Koya vakadua vei kemuni na lewe vuqa muri au. Kua ni muria na lomana. Na lako vata kei na Kalou, na yaca oqo, dina ni yaca taleitaki. Dina ni yaca vaqoroqoroi, vakamenemenei mai lomalagi. Ia nanuma tiko na yaca oqo e tiko i loma. E dua na ioloolo e tiko i loma, e tiko kina na yalo ni talairawarawa. Haleluya. Sa talairawarawa me mate, io me mate na kauveilatai. Veiwekani lomani, da vakarorogo tiko ena siga vinaka nikua. Viti lomani, da vakarorogo tiko nikua. Vei keda, keda vakarorogo tiko mai na veiyasai vuravura eso. Lako vaqito, lako vakacakacaka, se lako tu ga vagade, se lako vakavuli, se ko sa lai lewe ni vanua tudei na vanua ko sa tiko kina. Sa noqu itavi meu vakadewataka tiko yani ena biau livaliva ni Radio Fiji One, Katalamana, 5 na kaloko ena mataka, veimataka. Ka vaka tale ga kina na ivolamata ni Souls to Jesus ena 5 na kaloko. Ka basi nikua. Me daru liaca kina na nodaru bula. Me daru tu mada na sala ka vakararai. Daru raica lesu vei na sala vinaka. Daru sa raica na sala vinaka. Na sala vinaka sa lako ga mai vua na Kalou. Kaya na daunisame, Same 16:2, I Jiova au sa qai kila ni noqu vinaka sa vu ga mai vei kemuni. Ya na sala me kedaru vaqara. Ya na sala me daru tiko kina. Na sala e vakalou. Nona yasana na Kalou me daru tiko kina. Na vanua e tiko kina na Kalou me daru tiko kina. Vanua e tiko kina nona ilumu me daru tiko kina. Vanua e tiko kina nona vosa me daru tiko kina. Totoka na lotu. Aleluya. Levu na gauna me da dau qarauna o keda, keda sa lotu tu ga mai vale ena Facebook ena gauna oqo. Lotu tu ga mai vale ena television ena gauna oqo. Qarauna tiko ga me daru tiko ga na nona yasana na Kalou. Baleta e rawa ni totoka na sarasara. Ia e dua tani na ka daru cakava tiko. E totoka tiko na vakarorogo. E dua tani na ka e cakava tiko na liga. Totoka tiko na vakarorogo. Dua tani na vanua ko lako tiko kina. Dua tani tiko na vakarorogo. Dua tani tale tiko na ka ko sarava tiko. Noqu itavi, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ena mataka ni siga nidai meu bolea na nodaru bula. Sa dua na ka na talairawarawa. Aleluya. Ni o koya e vosa ga qai buli na ka. E vosa ga qai lili na kalokalo. E vosa ga qai lako mai na ua mai takali. E vosa ga qai veisau na nuku. O koya me vulavula. O koya me via damu. O koya me via dromodromo. E vosa ga. Na ika o koya e qalo. Koya e duatani. Koya e duatani. O koya e lako tu i Waituilevu. O koya e tu ga i Baravi. O koya e tu i Veidogo. Na gauna ga e vosa kina. Aleluya. Na kaukauwa ni nona vosa ni Kalou. Ia qai kauta vei koya na yalo ni tamata talairawarawa. Ka sa bolei kina na nodaru bula, veiwekani, siga vinaka nikua. Draki ni bula ni lako vata kei na Kalou. Se ko dauvunau, se ko qase ni lotu, liuliu beka ni cell group, liuliu ni dua na matasiga. Na ka e duatani kina na yaca oqo, baleta oqo na yaca e taleitaki. Na cava e taleitaki kina? Au sa kaya oti, e taleitaki, baleta cava? E kauta vei koya na yalo ni tamata talairawarawa. Ni gauna ga da talairawarawa kina, keda na taleitaki. Ena dua na koro vakaviti era dau taleitaki ga o ira na gone era dau talairawarawa. I koronivuli era dau taleitaki ga ko ira na gone talairawarawa. Ena vanua ni cakacaka, levu na gone e promote ga o ira na gone era dau talairawarawa. Ena lako vata kei na Kalou, sa gadrevi kina na tamata talairawarawa. Haleluya. Kaya vei keda na iVola Tabu, sa vinaka cake na talairawarawa ka ca na uro ni sipi tagane. Haleluya. Ni sa tautauvata na vakacabo isoro. Haleluya. Sa tautauvata sara ga vata kei ira era sa dau vakatevoro. Na talaidredre e tautauvata tiko kei na dau vakacabo isoro se dau caka sausau. Sa kena ibalebale, ni gauna daru talairawarawa kina, na Yalo ni Kalou e tiko vei kedaru. Ni gauna daru talairawarawa kina ki na nona vosa. Haleluya. Da curuma tiko ena dua na gauna dredre e Viti nikua, e vuravura nikua. Levu na tamata se talaidredre ga. Levu na tamata sa basulawa ga. Levu na tamata se dabe tiko ga ena ka ka vakatokai tiko na, mo avoidtaka na distance, social distancing. Sega, na tamata se veikabikabi ga. Tamata se dabe vata ga. Tamata se curu vale ga. Tamata se gunu yaqona vata ga. Tamata se sega na kavuru. Baleta cava? Na levu ni tamata talaidredre. Sa noqu itavi ena mataka ni siga nidai, veiwekani, mo vakananumi keda. Mo vakananumi keda na siga vinaka nikua. Ni Kalou se bera ni veisau, o koya se koya tiko ga. Na siga nanoa, na siga nikua, kei na siga ni mataka. E nodaru itavi ga, nomu itavi, noqu itavi, noda itavi. Na talairawarawa ki na vosa ni Kalou. Ni gauna daru talairawarawa ki na vosa ni Kalou, qai wanonovi kedaru na loa ni mata ni Kalou. Nanuma tiko na Jeremaia 1:12. O yau wanonova ga na noqu vosa. Ni ko tiko ena talairawarawa, kena ibalebale iko tiko vata kei na vosa ni Kalou. Ko talairawarawa vakacava? Talairawarawa vei cei? Kedaru talairawarawa ki na vosa ni Kalou. Kena ibalebale kedaru muria tiko na vosa ni Kalou. Kevaka daru sa talairawarawa tiko ki na vosa ni Kalou, na vanua ya qai tiko kina na nona wanono na yaloka ni mata ni Kalou. Na yaloka ni mata oqo e sega ni veisau. Na yaloka ni mata oqo e sega ni cegu. Na yaloka ni mata oqo e sega ni wawale. Na yaloka ni mata oqo e sega ni bobo. Na yaloka ni mata oqo e sega ni sosovu. Na yaloka ni mata oqo e sega ni veisau yadra. E koya tiko ga mai na siga, matai ni siga, na Genesis chapter 1 me yacova mai nikua. O veiwekani lomani, au challenge taka na nodaru bula. Daru vakarorogo tiko na siga nikua, sa rui levu na talaidredre. Ya na vuna daru sotava tiko kina na tavutu, na dredre, kavoro, na biliraki. So na gauna daru sotava tu na madua ni bula. Baleta cava? Baleta sara ga na bula ni talaidredre. Kedaru curuma. Sa qai vakatara na Kalou eso na ka me daru curuma, so na ka me daru kaya vei keda na iVolatabu, keu sa sogoti lomalagi me kakua ni tau na uca. Keu sa tala na vodre me kania na nomudou itei. Keu sa tala na matalevu ena kedra maliwa na noqu tamata. Baleta cava? Talatala dredre. Ni daru sotava tiko eso na ka vaqo, e vakaraitaka tiko qori na talatala dredre. Haleluya. Ni ko sotava tiko eso na draki ni bula ni tavutu, so na draki ni bula ni yavalati, baleta qori na talaidredre. E vinakata na Kalou me daru tu mada vakadua, daru raica tale mada na sala, daru vakararai. Emeni. Ni basika tiko mai na COVID-19. Haleluya. Da curuma tiko oqo na ka ka vakatokai tiko na coronavirus. Vakadomobula ni kaya vei keda na itukutuku ni koya e veiveisau, mutate o koya. Emeni. Dua beka na icula sara qo veisau. Dua na gauna lima na ligana, dua na gauna sa tini na ligana, dua na gauna e rua na ligana, dua na gauna sega tu na ligana. Sa rauta me dredre tiko na kunea na wai me sota vata kei koya, se me wai ni bula ki vei keda. Baleta ni o koya e cacawiriwiri tu ga. Veiwekani lomani nikua, na levu ni talaidredre na sota kaya eso na ka cawiri vaqo. Na levu ni talaidredre na sota kaya eso na draki ni bula vaqo. Baleta cava? Na talaidredre ni tamata. Lutu ga ko Ivi kei Atama. Na talaidredre. Rau lutu ga mai na were ko Iteni. Vakatekivu na kena wase 3. Da mai sotava tu nikua. Da vakavinavinaka ni takoso na Karisito na iVakabula me vakabulai keda mai na mate levu oqo. Cuva vata kei au ena masu. Jiova na neimami Kalou, sa masulaka, cavuraka na yalo ni talatalaidredre. Yalo ni talatalaidredre, yalo kaukauwa. Na yalo kaukauwa, na qaciqacia, na dokadokau, sa cavuraka, talaraka ena yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga, Tamaqu, ena siga vinaka nikua, nomuni na sereka mai na yalo vinaka, na yalo ni talairawarawa, na yalo lokomi, na yalo ramusu. Vinaka vakalevu Turaga, me keimami vakayautaki kina ena siga vinaka nikua. Ni qai bless-taka na neimami vanua, bless-taki ira sotava tu na dredre, tavutu, na tawa, na tauvimate, era vakarorogo tu mai na mataka ni siga edaidai ena Katalau na Radio Fiji One, se ra sarasara tu mai na ivolamata na Souls to Jesus. Kabasi nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni na toso na ligamuni, veivakarautaki, veivakabulai. Masu e yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni.